Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. It's me, MS Belal. Alhamdulillah, mui bála asóm. Acá gorí onora ze zemma asó, amáre bála asó gorí gorí. Añár uggwá báiye kafi dinor, hoek dinor de ekkán sual bar bar añáttu gorédde. Onorar comment gán iyát diya giya, onora fori sai fariba. What is the meaning of mother and father? Maa edde bafor maánire fusár lodde. Añí e hotá sual iyanor mazé zedún hotá hoiyum edún hom foribó. E duniyar mazé endilla honó ekkán bodda rista nái ziyán maa edde bafor uggwá fuar bútore táke. Uggwá fua, uggwá baf, uggwá maa. E tinuwá maincór zodi ore milaiyóre ziyán ekkán rista bone, e rista iyanottu aró dhoóñr e duniyat honó rista nái, girlfriend, boyfriend, ze honó best friend, ze honó rista óibo ekin. Iyanor aró honó rista nái, iyanor aró honó ekkán ki nái. Mane ar word nái re añáttu de endilla hoibálla edúggu. Toi aró hádis Kuranor mazé maincór de añára iyan hoide fúinni de noni. E duniyar mazé Allar baade ar uggwá maincór zodi sójida gora foitto fore ore, hare gora foitto fore, maa bafore. En hoiyóre hoó ki no hoó? Toi hoó foredde óile, toi aró yáttu aró bodda, yáttu aró bodda maáni ki laibo onorattu? Ar añára real life or báiyain de, añára Rohingya báiyain de, film star ókkolore hero mani boi táki, heroine mani boi táki, zetara niki ore TV r bútore goli ore, íin ar zonor duplicate copy goijjá sis loi ore, etara nizore nize hero kuwala de, íinore hero de heroine mani boi táki. Mor báiyain, asól hero etara no añárar gori ore. Asól hero óilde, real hero óilde, añár uggwá maa, uggwá baf. E dini zon óilde añárar real hero or heroine. Ze hoctogín gorí ore onore duniyait ainné de iyanor hotá to hocto tin to no. Aijja cóñçottu duniyait ainné de iyanor hotá no hoir, añí duniyaittú ai baade onore ze struggle gín gorai, gorai, gorai ettór goijjé, ze niki ore one aijja hero, heroine hoire sinna gorí fare, eddur layek banai diba hone, maa edde bafe. One nize aijja nizottú thiañ óiye bori ore, cótti bol óiye bori ore, thiañ hamai faror bori ore, maa bafore ze hotágin hoi fela no bafor, ín hone banaiye onorare? Of course, maa bafe goijjé de ín. Bekkún hone gorí diyé de, maa bafe. Toi ziín ek hudún hotá hoiyí, íinore aró cúndor gorí buzí faribálla bori ore, father mar agottú, aijja father or babote hoiyum, maar gán ar part mar hoiyum. Father mar ziwá ki asé? Hátta sówa huruf asé. Sówa huruf ín zodi añára cúndor gorí buzí faijjí de óile, añárattú aró asan óibo. Maa edde bafe añáralla hudún struggle goré de, hondilla de añárar zindigi mar ar maáni ki de iyanore buzíti. Acá gorí onora báiyain de video gán cúruttu loi ore ahér foijjonto saiba bori ore. Sai tóile ebar añára father mar sówa huruf asé, sówa huruf mare foila cúrut number 1 mare asé de óilde F. F or full form de óile follower. Follower. Iya follower or maáni ki? Follower or maáni óilde one honó uggwá maincóre bála lagi ore follow goron niki, iyanore follower en hoi de añára. Zeilla niki ore example, one añár page ore follow goijjé. Kiyólla follow goijjé de? One añáttu kessú cíkibálla bori hoiyóre, cíki farolla bori ki goijjé de, one añár page ore follow goijjé. Endilla arekkán example, añára cóñçottu lóti dhoóñr gorí ore ei duniyai mare aicílam de añára foila cúruttu honíkkare no sintam, sirif hare sintam de, uggwá maa edde bafore sintam de, one añáre no sinta, ar uggwá ei duniyar honó maincóre no sinta, hare sinta de, maare, bafore sinta de, bafore, maare sinta de. Toi e maa edde baf íbaye onore ki goijjé, ettór goijjé, follow goráiyore, hár ekkán cisor gollot hóraf buzáiyore, dhoóñr goijjé de, follow gorái gorái, one áñçi no zan diya, onore oñlot dóri dóri áñçaiyé de, íba óilde hone, bafe. Toi e duniyar mare oinno zin hero manor onora, ín hero no onoralla. Onor asól hero, asól giya óilde baf. Onor baf íba óilde onor hero. Beci saiyum maa bafore zeddúr fari eddúr respect goríbolla. Yián óilde baf, íba óilde uggwá baf, añárare gollot hóraf bekkún cíka dibo hone bafe. Etolla bori bafore zeddúr fari eddúr izzot goríbolla kucíc gorí. Endilla añárattu number 2 mara há de óilde A. A r full form de óile advisor. Keén de? Advisor. Advisor mani onore honó uggwá maincé bála hotá, gom hotá hoór niki, yián bála ham, yián gom ham. Toi onore endilla ekkán honó uggwá maincé idea der niki, advice der niki, yiánore hoó de añára advisor. Yiánor mani óilde advisor. Toi onore ya cóñçottu dhoóñr gorí ore ettór goijjé de, 16 bosór za, 20 bosór za, 19 bosór za banaiyé de íba hone gom hóraf dahá di di ore. Íba óilde uggwá bafe. Etolla bori ore bafottú aró hero honó uggwá ói no fare e duniyar mare. Onor real hero óilde onor baf. Aijja hotá hoibálla no bafodde, one thiañ hamai faror bori ze zeçá marodde, ín gollot. Yián no goríbolla kucíc goríyum, zeddúr fari eddúr bafore izzot goríbolla kucíc goríyum añára. Endilla añárattu number 3 mara há de óilde T. T r full form de óile teacher. Teacher-or maáni re añí ar uggwá video mazé ki goijjí, explain goijjí, onora no só de óile video zaiyóre check goríyóre ki gorí faribá, video ibáre sai faribá. Te sai abar. Onore teacher-or hañsé no de faibar agottú, onore hár ekkán gollot dase óiye, A, B, in cíkaiyé de hone hoi fare né, onottú mat fúçibar fúañti fúañti, onor ekkán hotá, keén asó, gom asó né keén asó, in cíkai diyé de in ibá hone hoi fare né, onore guide gorí diba hone hoi fare né, in cíkai diba hone hoi fare né, onor bafe cíkaiyé de. Etolla bóli óre, teacher-ottu aró teacher-or baf ói honnán hoilé añárar ma baf. Etolla bóli óre, hotá ekkán galottú nelebar agottú bafor uldha, hámica bafiba 10 bar. Ar uggwá duniyar mazé onolla honó teacher nái, sirif onor baf óilde onor teacher ó bekkúlun. Etolla bóli óre, baf fodiballa bóli óre, zedún hoiyúm edún hom foribó añáttu hotá. Endilla añáráttu nombor 4 mazé raká de óilde H. H or full form ódde óile honorable. Keén de? Honorable. Honorable maáni óilde izzot, cónman. Salute no gorí añára honó uggwá maincóre izzot gorí óre, yíanoré hoó de honorable. Toi yá añára zindigi mazé añára añárar ma baforé izzot gorí né no gorí? Onore ze manúic uggwá etó dhoóñr gorí óre biya cádi goráiye, e manúic uggwáre eddurór mazé bura ói giyé bóli óre aijja, eddurór cúçi de zaiba gola no bafi añárar báiyain de. Yián ekkán zindigi. Ze fua uggwáye ma baforé izzot gorí no fare, e ma fua íba honódin ma baforé razi gorí no fare, honódin e duniyait ze honó za kuna zai re, ze honó bodda manúic bonibolla só one, honódin no fariba. Ma bafor dua hodin eddur zoruri, ar ma baf fodibare izzot gorón gán añárar zindigi mazé beci zoruri óilde, añárar community mazé beci asé endilla. Baf uggwá kiyólla bura ói giyé goi, ki gorí zaigói añára, cúçi óre biya kiyólla gorái de félaiye, añí cúçi óre zaigói añára. Há, of course, añí hoi fari de ki añára zibon bór honó ma bafor fúañti táki no faijjum, kintu táki no farile yó, onottú ziyán kiyal onore ettór gorí goijjíl, ze manúic uggwá ettór banaiyé, e manúic uggwáre to hom se hom kiyal to raká foribó íbar. Ze gorí fare gorí, gorí né añára? Honikka endilla gorí de no dekí añí. Mor báiyain, ze manúic uggwáre izzot gorá foitto, e manúic uggwáre izzot no gorír. Ze manúic uggwáre izzot gorá no foitto, e manúic uggwáre izzot gorír de añára. Beci carefully óre ekka dimakor mazé zor lagaiyóre bafi saiyó. Raitta gúm zaibar cómot ekka gorí óre bafi saiyó. Onor ma bafe onolla ki ki goijjíl de ín? One ín íbare di faijjó né, edún kessú di faijjó né? E duniyar mazé to diyóre to fúrai no faijjum añára. Diyóre hoóiyoré di no faijjum de edukkún, ítara añára zedukkún diyé edukkún. Tó hom se hom zeddúr faro eddúr kucíc goríba kin izzot gán goríbolla bóli hom se hom. Endilla añáráttu nombor 5 mazé raká de óilde E. E r full form ódde óile educated. Education ó hoi faribá onora, educated ó hoi faribá, yiánoré diniyan ekkán, honó forók no foribó. Toi education or maáni óilde elomdar. Keén de? Elomdar. Añí hoi fari, of course, onor ma baf elomdar noóile noóit fare, óile óit fare. Kintu e duniyar mazé onolla, onor ma baf elomdar óileyo noóileyo onolla uggwá elomdar ódde. Kiyólla? Ze manúic uggwáye onore gom hóraf adot ahálaf lóti loiyóre hár ekkán cíkai faijjé, yíanoré elom hoó de. Asól real elom óilde yían. Ze manúic uggwáye nizor adot ahálaforé thík goríbolla ar uggwá maincóre hoói fare, ítara óilde añí best elomdar en hoói de. Añí edúkkun añí boiyóre fañssúa loiyí, guntú fañssúa loiyí, íbaré elomdar hoó de no. Ubáre elomdar hoó de, zibáye néki óre ar uggwá maincóre sóiyi nizor ahálaf, adot ahálaf daháiyoré ki goré? Cícca de. Íbaré hoó de elomdar. Íbaré hoó de fonna foráiya asól. Fonnáre guntú fañssúa faile ínoré elomdar hoói de no añí. Añíyo no hoói, ar duniyaiyo no hoibó. Ze manúic uggwár bútore adot ahálaf ín no tákibo, behavior thík no óibo, e manúic uggwár honó elomor ham nái, honó kessú nái. Tólla bóli añárar ma bafottú añára cíkki de. Íba óilde elomdar bodda uggwá añárar labori óre. Elomdar dol gorí buzan sá añárattú. Añára no buzír kintu. Galali goittí, bodda gorí hotá hotí no bafi. Be careful. Kucíc goríban ki, zeddúr faro eddúr izzot goríbolla bóli óre. Nombor 6 or mazé óilde R. R or full form ódde óile reminder. R or full form ki bái? Reminder. Reminder hoó de yían yad gorá de óinna, yad gorá de óinna. On example, onora añí cúndor gorí example diyum, one cúndor gorí buzíba. One honó ekkán cízor mazé zaibálla en hoiyóre ki goijjó, planning raikkó, kintu one foórai félaiyo. Yíanoré honó uggwá maincé ki goijjó, onore monot gorái diyé. Ó bái, tottú yíano zaibálla giya gorá foribó, ei yían. Toi arekkán example. One fottí din 4 baze fonná foitté uçó, kintu bazu din óit fare one gúmottú uçí no fare, bazu din uçí fare. Toi yían ammár gúmottú uçí no fare de din, zaiyóre hon manúic uggwá dhahá de onore? Of course, onor ma baf uggwá dhahá de. Endilla, añáráre hár ekkán cízor zindigir, hár ekkán cóñço gura bodda, iín ammár añárar ma bafe ki goré de, añáráre monot gorái de. Ó fut, yían gollot, yían hóraf. Tottú eto baze eçé za foribó, eto baze yían gorá foribó. En hoó de íba honnúa? Ma baf. Kintu añára báiyain de e maa bafore fora felai, e maa bafe edin mare fora felai. Aijjar video óilde eddur. Aijjar video añára hoóide sirif maar bafor gán hoóide, part 1 yián óilde. Onora zodi part 2 lage de óile onora añáre ki gorí faribá? Comment box ot mare zanai faribá. E video mare zin sówan hotá hoiyí, iín udda hom maa bafolla hoito saidde óile añí aró, aró bout kessú asé maa baforé hoibálla bóli óre. Toh kintu onorare añí simple gorí óre shortcut ot mare buzáibolla cesta goijjí. Hom se hom iínoré zodi follow gorí óre, iín buzí óre zodi añárar maa baforé zodi añára izzot gorí fari óile noni, e manúic gúnor añí lak lak salute, añár torfóttu salute faibo manúic íba. Etolla bóli óre zeddur fari eddur izzot goríbolla kucíc goríyum. Añár hár ekkán hotár point or last ot izzot, izzot kiyólla hoilé noóile añára hás gorí izzot no gorí. Duniyar mare sobse bora ciz óilde yián óilde izzot somman gora yián óre. Te yián gán dibolla maa baforé kucíc goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.